Дагъистан урхъараб, рорхатал мурул тӀугьал. Аваристан урхъараб, рорхатал мурул тӀугьал. Азул микронационализм бар. ТӀаде бутӀрул хъуларали, росо буго кӀуяда. Вара Хархачаев! ТӀаде бутӀрул хъуларали, росо буго кӀуяда. Шамили гулби тӀура, МахӀачи хунжру кьура. Шамили гулби тӀура, МахӀачи хунжру кьура. ЦӀар арал устаразуле росо буго кӀуяда. Гитлерил фашистазул мухал чӀарараб лачен. Гитлерил фашистазул мухал чӀарараб лачен. СагӀаду жанив гӀурабли росо буго кӀуяда. МахӀачи жанив гӀурабли росо буго кӀуяда. Сахи баркала. ЦохӀо кӀуял гурелги киналго магӀарулал ругони гьединал. ЧӀахӀиязул гьариялда рекъон ахӀана гьаб. КӀуялин, гъагъалин, тӀекьалин, гӀандалин, цӀумадайин, гьакьалин рикӀкӀунаро. Иги-боги цо. МагӀарулал руго. Дагъистаналда. Гьагъуниб мегӀер бугел, АхӀулгохӀ бугел, АхӀула гьезул цӀар яхӀалъ ва рухӀалъ. ЧӀухӀула дун вугини магӀарулав. Рокьола, рокьола диги магӀарулал. МагӀарулал гьечӀищ гьечӀеб Дагъистан? Салам алейкум ва рахматуллах. Алейкум. Имамзаби, битӀагӀун Дагъистан хараблъидал хваралги ракӀалде щун, щируялда кӀалъазе. Красавчик. Алимов Дианис чупалсу. ШаргӀалъул наибзаби абдуниял тун индал дин бокьарал гӀодизни гӀажамалда кӀалъазин. ШаргӀалъул наибзаби абдуниял тун индал дин бокьарал гӀодизе гӀажамалда кӀалъазе. Расуласул шаргӀалъухъ кьочӀ тӀамун хъет гьабурал, хасси сордо бачӀиндал, Мусада макьу щвечӀеб, хиндал бода бакулеб, нур меседил багӀарбахъ, ралъдадасан хьвадулев, АхӀул гама гӀадинан, гелун къварилъухъ тарав, тулупар Имаму Гъаза, тушбабазул ботагъолъ гъалбацӀ гӀадин речӀчӀарав, Кавказалъул тӀогьазда тӀоцебе байрахъ чӀварав, шаригӀаталъул хӀубби вачениги Нуса Гъази, хучдузде кӀанцӀун арав, Лачени Гъази МухӀаммад. КӀиявго кӀиабизе халкъалъе халифалъун жив тарав, ханзабазул боязда багӀараб цӀа бакарав. ГӀумахангун Нуцал хан цадахъ рукӀарал чукъбичара мулхвалчабаца чапун ракьалда лъурав. ГӀумахангун Нуцал хан цадахъ рукӀарал чукъбичара мулхвалчабаца чапун ракьалда лъурав. Лачен ГьоцӀалъа ХӀамзат масжидул жамигӀалда жаниве шагьидлъун хварав. ХӀамзат гӀодов ккелалде ГӀусманил рухӀ бахъарав, ХӀажиясул МухӀаммад вахъа дуниял бихьизе, хиралзаби данделъун дуе къачӀараб хвалчен, ханабазулъ мун лъейдал лъалилеб зигардула, кӀиявго имамги чӀван, чӀунутун бугеб шаригӀат шагьарабазда хьвадизе рекӀей бокьухъе лъурав, Лаченги Нуса Шамил, вукъана БакъигӀазул. А имам жанив хьвадараб Гъуни мегьер кодоб щун, капурзабазул бояз килисаби ран руго. Шамилица хъулби ран боял данде ахӀараб, Даргъоб хъала бахъараб лъанадай имамасда. ХӀалканщинаб бакӀалда бода цеве кӀанцӀулев, бикахъа мурав Лачен, чармил ракӀ бугев гъалбацӀ, Хунзахъа ХӀажимурад чӀвана Илисуялда, Эрмениясул бика, имамасе хъамурав Ахъбердил вас МухӀаммад, чӀварав чачан рохьазда, Черкесалъе гъолоде, чабхъад чуязда арав, чол илхъаби хъамурав ГӀашилтӀаса ГӀабдулла, къваригӀун руго жакъа Къарахъа ГӀабдурахӀман, ГӀуркӀачӀиса Муртаза, Балахьуниса Муса, Рихьуниса МухӀаммад, къойил нус-нусав тушман, жидери квердаса хварав гъазаваталъул васал. ХӀажат анищи нуж жакъа? Ай, красавчик. Гьале магӀарул дух. Асухъе кье, асухъе кье. Эх, мешай, цоги, цоги, давай, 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 давай. МагӀарул гьечӀес абулев, магӀарул. Рагъал магӀарул би, щиб магӀарул сунарби. Ле, ле. Иялиса Чупаласул гъодинаб дух бугеб кечӀ гьечӀо магӀарул поэзиял. КочӀоханас макьотон йокьуледе кечӀ хъван. Партизанщина ана. Амма циханас намусутон гӀарзабаца чи чӀван. ГӀадамал дуй рокьани, рокьи дуде цӀикӀкӀуна, рикӀа дуца гьарурас мун гӀагар гьавуларо. ХӀилхӀедулев хӀалихьат хӀакимасе вокьула, кьуркьудулей гӀолилай гӀоркьилаца гуккула. Къадар хъвачӀел данде гьелъун дуниялалда букӀинчӀо, дин гьабичӀел ритӀун вугей тӀехьалдаги батичӀо. Гьадин гьабичӀел ритӀун вугей тӀехьалдаги батичӀо. Амирханас гьереси гьедолаго бицона. Мациханас битӀараб тӀерхьиялда буцола. Гьудуласул гьересица согӀаб ругъун лъолила, руччабазул мацица мусру дуда балила. Хиялал гьарунагьан гӀемер лъола ургъелал, ургъела цӀикӀкӀанагьан цӀикӀкӀуна дур унтаби, илбисалъе гьимола лъай-мусана мискинчи, цидае мутӀигӀлъула сабру дагьав жагьиличи. Цидае мутӀигӀлъула сабру дагьав жагьиличи. Ханлъун гӀабдал вищарал гӀабдалзаби ккелари. ГӀабдалзабазе гӀадалу гӀабдалас гьабилари. Лъаларелгун ургъани, ургъали кьени лъикӀула, лъалесулгун дандабани, мурадалде нилъ щола. Лъабабго цӀарги тӀамун, лъади къватӀив къотӀарав, лъабго къо иналдего цӀар цӀехезе лъугьуна, лъикӀасул цӀар босизе гӀумру ине кколила, гӀадамалъа вахизе цохӀо лахӀзат хӀолила. ЛъикӀасул цӀар босизе гӀумру ине кколила, гӀадамалъа вахизе цохӀо лахӀзат хӀолила. Хириял магӀарулал, нилъее гьаб данделъи гьабураб, гьаб мажлис гьабураб Сагид Баша ГӀумахановасе азар-азарго баркала. Гьединги дида аскӀовги Хан МухӀаммадов, МухӀаммад, Шамил районалъул Микьиёрисев. Гьединго жакъа цо ахирисеб цо рагӀи кьезе бокьун буго авар театралъул цӀияв тарав Мисав ГӀалиев, гьевги ккола поэт, бокьарас. Баркала, баркала, ЦӀияв тарав. ХӀурматиял магӀарулал, гьаб жакъасеб Сагид-паша ГӀумахановасул, нилъер пачалихъияб думаялъул депутат, магӀарулазул формалияв гурев цевехъан, гьасул цӀаралда тӀобитӀараб гьаб спорталъулги культураялъулги тадбир буго кутакалда кӀвар бугеб, нилъер умумузул рухӀалги ракӀалда щолеб, гьезул гьунарал кочӀолъги ахӀулеб, гьездасан мисал босизе нилъги рачулеб, гьезда релълъараллъун рукӀине нилъеца хӀаракат бахулеб цӀакъ кӀвар бугеб тадбир. Аллагьас гьаб нухдаса нилъ таругеги. Расул ХӀамзатовасул цо гьадинал мухъал: умумул хваниги халкъалъул чорхолъ гьесул бахӀарчияб би буго чӀаго, нилъ жалго щапаниги нилъер щивасул Шамил тӀокӀаб рухӀ хӀалтӀилеб буго абун. Шамилилги Гъази МухӀаммадилги гьав МухӀаммад ХӀабибица кочӀолъ ахӀарал имамзабазулги нухги ккурал, рухӀги бугел, яхӀги бугел магӀарулал цолъун руго жакъа, жеги-жеги гьадинал тадбиразе къуватги тавфикъги кьеги нилъее. Баркалла. Баркалла, баркалла. Вообще. Нормально кӀела. ХӀабиб, бича цо. Дагъистана лъего мисаллъун чӀарал, халкъалъе гӀололъун рухӀ кьун хиркьарал, рагӀиги кьварара, ракӀги чармилал, чан магӀарул васал рукъарал къайли. РагӀиги кьварара, ракӀги чармилал, чан магӀарул васал рукъарал къайли. Рагъда тӀагӀарал гьечӀищиназул, а тушманасул гули берхъапичӀезул, къвакӀарал васазул бицинин хабар. А тушманасул гули берхъапичӀезул, къвакӀарал васазул бицинин хабар. Акьалда форон талъул бухӀиги цӀаги, чӀамун гӀодов турал тулакал васал, чӀаго руго жакъа магӀарулазул, бицен къотӀуларел къадруял цӀумагьал. ЧӀаго руго жакъа магӀарулазул, бицен къотӀуларел къадруял цӀумагьал. ГӀакъуба кьуниги къуркьи лъаларел, къе гьечӀел васазул босе хасият, бихьина магӀарул гӀадатги яхӀги, гӀам гьабун киназго кодоб хьунцӀулел. Бихьина магӀарул гӀадатги яхӀги, гӀам гьабун киназго кодоб хьунцӀулел. МагӀарулал руго Дагъистаналда. Гьагъуниби мегӀере бугел, АхӀулгохӀо бугел. АхӀула гьезул цӀара яхӀалъа ва рухӀалъ. ЧӀухӀула дун вугини магӀарула гьава. Рокьола, рокьола диги магӀарула. МагӀарулал гьечӀищ гьечӀеб Дагъистан? Салам алейкум ва рахматуллах. Салам алейкум. Ай, имамзаби, битӀагӀун Дагъистан хараблъидал хваралги ракӀалде щун, шируялда кӀалъазе. Красавчик. ШаргӀалъул наибзаби абдуниял тун индал дин бокьарал гӀодизни гӀажамалда кӀалъазин. ШаргӀалъул наибзаби абдуниял тун индал дин бокьарал гӀодизе гӀажамалда кӀалъазе. Расуласул шаргӀалъухъ кьочӀ гӀамун хӀед гьабурал, хасси сордо бачӀиндал, бусада макьу щвечӀеб, хиндал бода бакулеб, нур меседил багӀарбахъ, ралъдадасан хьвадулев, АхӀул гама гӀадинан, гелу къварилъухъ тарав, Тулупар имаму Гъаза, тушбабазул бода гъорлъ, гъалбацӀ гӀадин речӀчӀарав, Кавказалъул тӀогьазда тӀоцебе байрахъ чӀварав, шаригӀаталъул хӀубби, Лачениги Нуса Гъази, хучдузде кӀанцӀ бокьарав вачин Гъази-МухӀаммад. КӀиявго кӀиабизе халкъалъе халифалъун жив тарав ханзабазул боязда багӀараб цӀа бакарав. ГӀумахангун нуцал хан цадахъ рукӀарал чукъби-чара мулхвалчабаца чапун ракьалда лъурав. ГӀумахангун нуцал хан цадахъ рукӀарал чукъби-чара мулхвалчабаца чапун ракьалда лъурав. Вачин ГьоцӀалъа ХӀамзат мажгитул жамигӀалда жаниве шагьидлъун хварав. ХӀамзат гӀодов ккелалде ГӀусманил рухӀ бахъарав ХӀажиясул МухӀаммад, вахъа дуниял бихьизе, хиралзаби данделъун, дуе къачӀараб хвалчен ханабазулъ мун лъейдал, лъалилеб зигардула, кӀиявго имамги чӀван, чӀунутун бугеб шаригӀат шагьарабазда хьвадизе рекӀей бокьухъе лъурав Лачен Генуса Шамил, вукъана БакъигӀазул. Имам жанив хьвадараб Гъуниб мегӀер кодоб щун капурзабазул бояз килисаби ран руго. Шамилица хъулби ран боял данде ахӀараб Даргъоб хъала бахъараб лъанадай имамасда. ХӀалкканщинаб бакӀалда бада цеве кӀанцӀулев, бикахъа мурав Лачен, чармил ракӀ бугев гъалбацӀ, Хунзахъа ХӀажимурад, чӀвана Илисуялда Эрмениясул бика, имамасе хъамурав Ахъбердил вас МухӀаммад, чӀварав чачан рохьазда, Черкесалъе гъолоде, чабхъад чуязда арав, чол ирхъаби хъамурав ГӀашилтӀаса ГӀабдулла, къваригӀун руго жакъа Къарахъа ГӀабдурахӀман, ГӀуркӀачӀиса Муртаза, Балахьуниса Муса, Рихьуниса МухӀаммад, къойил нус-нусав тушман, жидер квердаса хварал гъазаваталъул васал. ХӀажат анищи нуж жакъа? Гьале магӀарул духъ. Асухъе кье, асухъе кье. Эх, сейчас, цоги, цоги, давай, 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 давай. МагӀарул гьечӀес абулев, магӀарул. Отлеца хӀулкакӀ. Рагъал магӀарул, зуби, щиб магӀарул. Ле, ле. Ия, леса Чупаласул гъодинаб духъ бугеб кечӀ магӀарул поэзиял. КочӀоханас макьотон йокьулел кечӀ хъван. Партизанщина ана. Амма циханас намусу тун, гӀарзабаца чи чӀван. ГӀадамал дуй рокьани, рокьи дуде цӀикӀкӀуна, рикӀа дуца гьарурас мун гӀагар гьавуларо. ХӀилхӀедулев хӀалихьат хӀакимасе вокьула, кьуркьудулей гӀолилай гӀоркьилаца гуккула. Къадар хъвачӀел данделъун дуниялалда букӀинчӀо, дин гьабичӀел ритӀун вугей тӀехьалдаги батичӀо. Гьадин гьабичӀел ритӀун вугей тӀехьалдаги батичӀо. Гьерсиханас гьереси гьедолаго бицона. Амма циханас битӀараб тӀекълъиялда буцола. Гьа гьудуласул гьересица согӀаб ругъун лъолила, руччабазул мацица мусру дуда балила. Ахиялал гьарунагьан гӀемер лъола ургъелал, ургъела цӀикӀкӀанагьан цӀикӀкӀуна дур унтаби, илбисалъе гьимола лъай-мусана мискинчи, цидае мутӀигӀлъула сабру дагьав жагьиличи. Цидае мутӀигӀлъула сабру дагьав жагьиличи. Ханлъун гӀабдал вищарал гӀабдалзаби ккелари. ГӀабдалзабазе гӀадалу гӀабдалас гьабилари. Лъаларелгун ургъани, ургъали кьени лъикӀула, лъалесулгун дандабани, мурадалде нилъ щола. Лъабабго цӀарги тӀамун, лъади къватӀив къотӀарав, лъабго къо иналдего цӀар цӀехезе лъугьуна, лъикӀасул цӀар босизе гӀумру ине кколила, гӀадамалъа вахизе цохӀо лахӀзат хӀолила. ЛъикӀасул цӀар босизе гӀумру ине кколила, гӀадамалъа вахизе цохӀо лахӀзат хӀолила. Хириял магӀарулал, нилъее гьаб данделъи гьабураб, гьаб мажлис гьабураб Сагид-паша ГӀумахановасе азар-азарго баркала. Гьединги дида аскӀов вугев Хан МухӀаммадов МухӀаммад. Шамил районалъул Микьи Гьорисев. Гьединго жакъа цо ахирисеб цо рагӀи кьезе бокьун буго авар театралъул цӀияв тарав Мисав ГӀалиев, гьевги ккола поэт, бокьарас. Баркала, баркала, ЦӀияв тарав. ХӀурматиял магӀарулал, гьаб жакъасеб Сайгидпаша ГӀумахановасул нилъер пачалихъияб думаялъул депутат, магӀарулазул формалияв гурев цевехъан, гьасул цӀаралда тӀобитӀараб гьаб спорталъулги культураялъулги тадбир буго кутакалда кӀвар бугеб, нилъер умумузул рухӀалги ракӀалда щолеб, гьезул гьунарал кочӀолъги ахӀулеб, гьездасан мисал босизе нилъги рачулеб, гьезда релълъараллъун рукӀине нилъеца хӀаракат бахулеб цӀакъ кӀвар бугеб тадбир. Аллагьас гьаб нухдаса нилъ таругеги. Расул ХӀамзатовасул цо гьадинал мухъал: умумул хваниги халкъалъул чорхолъ гьесул бахӀарчияб би буго чӀаго. Нилъ жалго щапаниги нилъер щивасул Шамилил тӀокӀаб рухӀ хӀалтӀилеб буго абун. Шамилилги Гъази-МухӀаммадилги гьав МухӀаммад ХӀабибица кочӀолъ ахӀарал имамзабазулги нухги ккурал, рухӀги бугел, яхӀги бугел магӀарулал цолъун руго жакъа, жеги-жеги гьадинал тадбиразе къуватги тавпикъги кьеги нилъее. Баркалла. Баркалла, баркалла. Вообще. Нормально ккела. ХӀабиб, бичаясо. Дагъистаналъего мисаллъун чӀарал, халкъалъе гӀололъун рухӀ кьун къикъарал, рагӀиги кьварара, ракӀги чармилал, чан магӀарул васал рукъарал къали. РагӀиги кьварара, ракӀги чармилал, чан магӀарул васал рукъарал къали. Рагъда тӀагӀаралги тӀад руссаралги, гьав ВатӀаналъе гӀоло рухӀ кьунщиназул, гьав тушманасул Гули берха пичӀезул къвакӀарал васазул бицинин хабар. Тушманасул гули берха пичӀезул къвакӀарал васазул бицинин хабар. Кьалда форон талъул бухӀиги цӀаги, чӀамун гӀодов турал тулакал васал, чӀаго руго жаха магӀарулазул, бицен къотӀуларин хадруял цӀумагьал. ЧӀаго руго жаха магӀарулазул, бицен къотӀуларин хадруял цӀумагьал. ГӀакъуба кьуниги къуркьи лъаларе, гьакъи гьечӀел васазул босе хасият, бихьинамагӀарул гӀадатги яхӀги, гӀам гьабун киназго кодоб хьун цӀулел. Бихьинамагӏарул гӀадатги яхӀги, гӀам гьабун киназго кодоб хьун цӀулел. Дагъистан букӀана гъваридаб кӀалахъ. Гъобаса цӀвабзазде бугебщинаб нух. ГӀемер накӀ букӀана, канлъи букӀинчӀо. ГӀемер как букӀана, кучӀдул букӀинчӀо. ГӀемер накӀ букӀана, канлъи букӀинчӀо. ГӀемер как букӀана, кучӀдул букӀинчӀо. Дур гӀакълу гӀелаан парахалъизе, эркенго какги бан гӀахьаллъазе. Амма данде чӀвана хучдузул рохьал, хвалчаца абуна чоде вахаян. Амма данде чӀвана хучдузул рохьал, хвалчаца абуна чоде вахаян. Дур гьитӀинаб зани-заназул рохьоб бихьула рикӀкӀада Мадинаялда. Зонода бикӀараб цӀар гьечӀониги, цӀалула СагӀудил гӀарабалъ дица. Мун довайищ вугев, магӀарул имам, инсул кӀалъиялъул тӀабгӀалъул бутӀа? ТӀаде вахъун Шамил вачӀуна дихъе, дун дова гьечӀилан, дун гӀаниве вугев. Мун цойги бакӀалда вукӀарав ани, букӀинаан шагьар Шамилан абун, шагьар бакьулъ кьурда пархъелаан черх. Доб Петербургалда Петрол киниген. кӀваричӀо, дуе кӀваричӀо. Мун гьавураб гӀола Дагъистаналда, Анкаранда къараб хеч кьурун бахъарав, дур цӀар тӀерхьунаро АхӀулгохӀалда. Гуро гьитӀинаб гьечӀолеб бичахъали. Ва. Дир гӀемерлъиялъул буцен, гӀемерлъиялъул. Гуро гьитӀинаб гьечӀо, гьудулзаби, Дагъистан. Ай, гьелъул борхалъиялде ваха гьедин абулеб. Ахал тӀогьода руго, тӀогьал гӀаздада руго. ГӀатӀидал Каспиялда гумилъе долел руго. ТӀадегӀанаб гӀагараб магӀарулазул улка, аваданаб Дагъистан. ТӀадегӀанаб гӀагараб магӀарулазул улка, аваданаб Дагъистан. Йохъ цо миллион гуро дагъистаниял ругел. Дуйналалда гӀагарлъи гӀунги тӀокӀ буго нилъер. МугӀрул ГӀисазул лъарахъ океанги гардула. МугӀрулел балал васал, ясал чанги гьудула. ТӀадегӀанаб гӀагараб магӀарулазул улка, аваданаб Дагъистан. ТӀадегӀанаб гӀагараб магӀарулазул улка, аваданаб Дагъистан. Аллагьу акбар! Всё прекрасно, хорошо. Сахлъи, магӀарулал. Рохалда рихьизе ратеги Аллагьас. Сахлъи. Москвалда инав вуго, вара гьармасиги ахӀ. Давай, давай.